Anointing already sekuthatshile. But the Funa uva anointing next has week uba touched. I want to hear uziva njani next week. after this prayer. How do you Okay. feel after this prayer? Okay. Kwenzekani la apha? It's happening. Ndikathethe, ndikathethe fast. I don't have time. Kwenzekani? What's happening? Hayi, ndiyathukwa mna tata, kuthiwa mandiphume kule cawe. Someone must leave Yabatshisa. this church. It's burning. Ndiyathukwa kwinto ezithetha I'm being apha esizweni kuthiwa Things are speaking to me. ndiphume kule cawe Say ndiyabatshisa. must leave this church. Oh, wait, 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 wait. Wait. Eyona attack Them attack ekwenza ubuva izinto that causes you to hear things. inkonzo obukuyo. It's your former church. Eyona attack The attack ekwenza uve some voices that makes you to hear some voices. inkonzo obukuyo. It is your former church. Yes. Phofu ayisiyonkonzo It is not the but into church, niyibiza uba yinkonzo. but I can call it a church Lapho ninxiba izivatho khona. where you are wearing garments. Yes. Eyona nto ikwenza ube nemimoya What causes you have spirits ekuvayo that you hear? ayikuba ngoku ulapha ngoba Not bathetha because more. they are No. speaking more. No. Ewe ngoku ulapha bayazi Yes, you are, usecaweni here. kaThixo. You are in the church of But God. i-attack uyifumene You got the attack echibini. in the pool. Mandibeke ngolo hlobo ke. Let me put it like that. Lapho uzondiva. You'll hear me. Awukho phaa kuye. Tata mke nakhona ndandikhonze St John's. I once Eh-heh. went to church in St. George's. Eyona attack The attack ekwenza uve that ii-voices makes you hear voices. ufuna uluze ingqondo yakho Want to about to lose your Isechibini. mind. It's Amen. Echibini, in the pool. echibini. Hayi kunjalo tata, ndakhe ndikhonze St John's. Now you used to go to Laa church in St. mimoya George's. That spirit laa mimoya Those yangena kuwe entered you ngoba because ubunedesire yokwenzela lakho ichibi. you had the desire to make your own. Into ebamba laa mimoya ifumane indawo The reason why those ubufuna uba nechibi lakho. You wanted to have your own pool. Sayibeka ngolo hlobo. I will put it like that. Hayi ndandingafuni. I wanted to. Yavuthina. You can hear what he's saying. Ndivile ke ndithethayo. You hear Ke him. ndizayibeka ngolo hlobo. I said I'll put it like that. Yes. Umnqweno wakho, Your desire, umnqweno wakho your desire, wawungaphaya. it was more than That is why la magqirha afune uthatha wena akusebenzise. they which wanted Umzekelo. to take and use you. Umzekelo. Ndakwenzela umzekelo. I'll make an example for you. Umzekelo, eh? I'll make an example for you. Uyafuna ngupastor? Do you want to be a pastor? Amen, amen, man of Uyafuna God. ngupastor? Do you want to be a Amen, man of pastor? God. Soze ungabikho excited xa usecaweni. You won't be excited when you're at church. Uzawufuna usebenzela uThixo xa ukulandayo. You'll want to work for God. So when you're naye nje besecaweni ufuna usebenzela While lo Thixo apha. you was a church when you work for God thing. So eza attacks zikufumene Those from St attacks, John's. They got you in St. Cela George's uphakamise uzawuwela kuwe ngomso. Kanye namhlanje. or today St John's. in St. George. Yes. Yes. Laa mimoya mayiphuma ese St Those John's. spirit must come out. Out. Come out. You Phuma. demon. Demon. Out. Puma. Out. Puma. Out. Puma. Endlebeni zakhe. In his Out. Puma. You demon. You Fire. Mlilo. Endlebeni zakhe. In his ears. Fire. Umlilo. Ezindlebeni zakhe. In his Fire. ears. Umlilo. Fire. Umlilo. Nenzani kuye? What are you doing in him? You demon. You demon. Endlebeni zakhe. In his Fire. ears. Umlilo. Fire. Eyihambile. Fire. Fire. Yes, Umlilo. phakamisa. Yabona uba uyakwazi uyiva. You can Naxa hear ikhona. it. When those Yeah, spirits are there, when St. they're gone, John's. it's St. John's. Awucinga xa uluza utata wakho Think when you ngozofika lose kuthiwa yicawa. Your father Uluza because of the utata place, because utata it's called the church. angaphili. Place Utata kho angakwazi Your father angaboni mentally angakwazi unwell, uthe you know. not be able Amkele to zingqondo see and gameni speak. lecawa. And lose his mind because of a church. fair. Ukhulekile. Jesus name. As was in, he was in the prayer line And he came to attend and he said that in his paper he suffered from spiritual attacks and he is that suffering. makes him to hear voices Ba ave speaking to him. ii-voices zithetha And the man of naye. God said that it's And i-man of because God ithe, of the church, his former church that he was Kungecawe in. yakhe. Even he wanted to have his own pool. Tata, can you please confirm ukuthi bekunjalo na and what happened afterwards? And And kwenzeke ntoni? Hayi bathandekayo. Ngoku ndingenileyo apha ukhona umahluko okhoyo ngondithandazeleyo. Umthetho wam ndandingumntu ogulayo onento ezingabonwayo. Ndingathi mhlawumbi ngesiXhosa ndandingumntu othwetyulwayo. Ndahamba ke ngoku ndikhangela impilo ndawungena eSt John's ngapha enyanga eKTC. Phofu ke ngokozala mna ndingutata. Ujwarha esiduko ngabheja ifani ndiseNgcele kuTsolo. Ndahamba ke ngokukhangela impilo nongena nase-St John's. Ndangena apha eSt John's ke ndakhonza. Ewe, ndandikhonza kodwa ke impilo lena ingadeske ibe ncam. Ndakhonza ke ndade ndafumana nomtshato apha eSt John's. Sakhonza kodwa ngo-2015 uqale kwaphuma lo mntu ndandimfumene phana nditshate naye. Wathi usekhonza laa nkonzo na? Ndathi ewe kaloku ndandikufumene khona, sizawuthini? Hayi, waphuma waye kukhonza ngo-2016. Noba phaa ngo-October 2016 ndathi ndiphangele sendiqoma ngoku ngokukhonza kwam asisavani ncam, kodwa ke ndathi ndibuya emsebenzini ndafika indlu yam iklini, semthathe nempahla zonke izinto zasezindlini. Njengoba ndandikhonza eSt John's ke, eyona into ndake ndayiqaphela into ndandiphana, umama lo ekhona ke inkokheli lena sasikhonza kuyo, wathi hayi mani, kutheni le nto ufika apha waba so ngokwentlalo kondilapha ko-15, wabe sewufika apha wa-extend indlu yakho, wafumana nonkosikazi kwalapha, kuqhubeka ntoni? Ndathi ngenye imini ndisecaweni ke mna phaa eSt John's ke sinxitywa, ikhona iimpahla ezinxitywayo ezimhlophe, iinantsuka zakhona nenantuka ka nenye inantuka kuthiwa ngumqwayo. Ngoku ke ngoku yena endandiyiqaphelela kwasuka kwaduka umqwayo wam ngobe ndikhona. Ndathi ndawufuna lo mqwayo kodwa wabuthathwe ngulo mama ndikhonza kuwo, wawutshona apho ndingaziyo khona. Ndawubhuqa ndabona sowuxhonywe egeyithini. Wathi hayi, uze uphethwe ngulo mama. Hayi, ndakhonza hayi ke uthe kwaba imkonkosikazi ngo-2018 ngo-October, kodwa besendiyekile nam ukhonza. Hayi, ndahlala ndawudibana nenye yosindiso apha kwalapha eDelft. Hayi, ndakhonza khona. Hayi, uThixo umhle khona, wandinceda uThixo apho. Ndangutata okhonzayo kokwamhle, uThixo endinceda njalo njalo endinceda, kodwa ke le mimoya ilapha kum ayipheli, ayiphumi. Ndancama kulo nyaka, ndakha ndikhonze lo nyaka, ndahlala phantsi manje ndizibuza umbuzo, ezi zinto zithetha kwaphuma ezindlebeni nasesiswini ndawuthini ndize ndikhululele kuzo? Ngoba ndithi ndihlethi uba zixukusela isisu sam, kubekho into ezithethayo nasezindlebeni, kubekho into ezithethayo. Ndahlala lo nyaka ndingakhonza, ndakhonza apha kuJanuwari. Ndithe namhlanje xa ndibuya kunathi, hayi mama ke ndiyongena kulaa ntente iphaa nam namhlanje. Tata, you're saying that you Tata, are you're saying you are confirming the fact that bana, uyavuma it was in your former church and xa what uya happened ubukhonza there. kuye kuqala. Now you're saying that Ngoku this thing of uthi, hearing voices, yoba uve when did it ii-voices, start? It iqale started nini? this year? Qale kulo nyaka? Hayi, iqale kulo bese kudala ikhona ezi zinto zithetha zona, ngoba kube ndikhonza kunye kodwa bezikhona ezi zinto zithethayo. All right. I think utata uyanibonisa into He's yobana showing you that ebekhonza under umthakathi. he was serving under a witch. Yes, that is why uMongcwele sithi That's what the Holy Spirit is le saying, that meko yakho your situation, ibe worse St John's. it was worse sign because of the church, your former Umbhinqo church. wakhe uthathwe khona xa His garment esithi being ubona taken. eyadini. When he saw it in the So, yard. Tata, siyabulela uYesu ngokukhulula life We yakho, thank you for ukhululekile. delivering your life. You are free. Yes, ukhululekile. You are Okay. free. Hallelujah. Ukhona uthi ndiyakholwa manje. That Next time uzakunikeza ibreak anyana. I will give you a break. Umsebenzi omninzi efuna siwenzile. There's a lot of work you have So to do. ndicela uzilungiselele Prepare yourself. ibreak. Ntombam.